To pini nanglitum kadokave pherangke atum ke aphan along non lon la Karbi script alam pen penang viral lo, asuk hingkit dolo, laso ajoine si ajahak monit pen ta kachini tangtung ta dolo, ajahak tangtung ta dolo, ajahak tangtung ta dolo, aning karong pen ta dolo, aning ko-oi pen ta dolo, aning bikhi, aning yangli pen ta dolo. Lasi bangso aphuthak ladak pen rat aphan pachini nangji pulo, athe laso a-script kapaklang along neli ta do. Laso aphuthak lasi nanglitum nang-arjulo, Nepal lo, neli arong lo, nangkero lo. Lasi neli kethan aning ke kechengsi kedang lo. Ahok lo, script lo. Karbi script lo, alangli adak kitong titi amek lala, alam berarti Karbi script. Seta isi kemanghu dam nangji thang alam ave, lake pemane inut toklo mane inut toklo, je lason a-system lason article ta temu seta bang pharo ta bap tuju ta bang pharo ta toklo, je lason a-system asonsi ilang. Lasi alangli neliphan pulo, alangli Karbi script isi kachelang do, neli rat angno kachepaklangji ninghang. Lasi nangli ta inut language promoter language along si klembom apot nangli ta nangchetong nangtha. Nanghang nangchepasi neli ta chetong. Laso atengsi alangli rat angno chepaklanglo, chepaklanglo, lasi lang ya lang. Ladak ke rat angno kepaklang along pensi kadokave ta lasi rim nangpo, pen lahenlo kechok, Karbi script pen lahenlo pu lake, laso alam ke dak ke acher ave la. Lasi lake monit atum manghu nangne, kadokave rat atum ta, lake isi script alangli isi aning kehang alam, alangli aning alam, aning kehang aning alam kachepaklang la anak. Lasi hadak ke laso pen huli la rat angno avaikang along laso script kachepaklanglo, lahenlo deng nangpo, ba lasi deng non deng nang lapu aphan kali la. Laso state mati neli la. Apen neli ke inut promoter language activist baja chot. Neli ke ladak neli pen le kepaklang ta kali. Neli pen thang acherapdun ave, wa sita inut language activist, language promoter, Karbi alam pachingthur along cherap keklem abang pik nara posi neli ta chetong. Pen dak neli ke authority kali. Neli ke ladak so alam henlo pu kaningje unji ajakong ta ave. Officially accept nangpo pu le kaningje unji abang ta kali la. Just inut isi language activist kita. To la hala anke lalo. Lapen isi alam lalo, laso script abang ko-ansi ahok ahok he neli kethekdam long. Rat angno alangli kepaklang lo, neli kethekdam long abang, neli arjulo. Lasi neli ningje ke ning ta ningje tekang dak lo. Nangli kepaklang kepaduk apot lasi nangli ningkan isi sose ningkan neli klem kai nangli. Laso aphuthak klemlo pu. Lapen laso nangtha kapaklang Karbi atum aphrang aphrang kapaklang bomlo. Bang thomphli bak paklang-etlo aphrang ta. Laso nangthaksi ha plain Karbi atum ta bang inut rahang komunit alangli ta klemlo, sita nonpu ta isi kedeng isi ta lo. Officially pu abang ta pura alam lo, la rat angno kejai atum lahenlo pu ta chepaklang thip pu abang ta isi ta lo la ta. Lasi neli ladak thanlo, lasi labang ke nangli keklem nangdo la. Pen laso along nangli ningkan hini kethom bak klem nang la. Athe dak nangli ajahak Karbi atum alam lake chethan ta dini. Karbi alam ke lake phoneme pen vanglo, lapen ke labiodental, dental, tone pensi, labio ta, meaning ta vangji. Lapen det ke neli anisi example pilo, Karbi atum a-tone mid, low, high. Low, mid, high. Lasi la low pen, mid pen, high pen a-word ta ajahak neli pilo, alangliphan papatok toilo a-spelling, la ta ajahak abang alangli ke, alangli kematha ateng nangpaklanglo. Seta ajahak along mandi hala a-symbol along abang ta sapo pating chetna alang lahai neli paklangdunlo. Lasi nangli klemtha, nangli paduk na alang penang ke, lake aningkan na alang. Si nangli report asonsi selam-et non. nangli non ningkan hini kethom bak klem nanglang ba ake ong-e-nei sita ningkan sira den ningkan hini ke nangli klem nanglang. Ong-e-nei sita. La tangdet aphi nangli report ason chetok ra lake Info University a professor, language expert, la linguistic atum aphan pasi, latum pen isi do nanglang, laso report aphansi, latum nangli non ke, nangli lang, neli jai tangdak lo. Lasi ladak hala a-symbol ta jahak kelat chet nang dolang, lapen hala alangli, kono hala kono alphabet amokha kono ke kono ta dolang. For example, W along ta, W ke toklo, so ilitum W den toklo apot. Apotsi ilitum ke wang tha pu ke, wo jaru pu ke, okay, ho pabong along ken masi W ke, wang tha pulo ke, lasi ili vang tha pu ke. Apot nangli vang tha pulo koson ke, ta ke, la ya lo, pen, kadokave ta theklonglo, niphai pu, niphai. Ladak ta neli lahai, ili la language ateng pen neli itum kacharli along, neli keporhi along, apot ateng pen neli lata lata kepekanglo, F ketok si, la P A I, niphai pu, niphai ke, itum mangke lahai along ke, lasi lahai si neli than tekanglo, pen lahai lo neli tu hui pule thop do, lasi ladak, kemanghu nangji thang alam ave, ahok lo tema, neli ke isi abang aning arong lo, isi Karbi a-script kapadevelop keklem aphan, mate Karbi a-script isi kepaklang, mate ke-invent ke lake kejoi script isi ke. Sita laso along language aputhak chini pame nanglang. Karbi atum la, Long aso an, Sino-Tibetan Burman a-group a-language along a-categorize, a-category along ado tama kachiningri, pen lahai pen kevang lahai aphurkimo, etymology a-word tin lahai chinira, lasi, script ke amek ketok. Lasi neli chini alangli ta chini tahai po. Athe alangli ta lahai porhi si ketoklo, tahai po. Neli ta chini ateng ta tekanglo basic amokha. La phonemes pen danglo. Kopiki ma ladak, kenangsot neli chini nangji an abang neli than si tekanglo, lasi padevelop ta. Lasi labang ke manghu nangne, neli thule thot le thotlo, lake, kedeng kali, alangli ta methang mata choklimlo, lale rim nang pule alangli ta methang ta Rongpi sangho Robinson Rongpi pu jeng arong to. Alangli ta song ke ningje kali, ningje alangli ke ningje lam lo, neli but, kini bo, selam nanglanglo, klem nanglanglo, lasi nanglitum non ma, nanglitum angno nangpaklanglo, lasi laso empat nanglitum opinion, nanglitum opinion, nanglitum ke koson ma, nanglitum aphan alam nang, nangpaklang, lasi alangli ta, thank you, ta. Lasi alangli choklimlo, lasi alangli tenglo, pule alangli son abang alangli long. Lasi neli ta, non aphi nani nani je labang chinine, seta amei along lason ya amei along ke lason ke ini. Lahenlo lasi, neli ta neli ke lame lo, lasi pamame ini pule tanam. Ani than ilong, Karbi atum, consonant pen vowels ke important. Athe Karbi atum ke tonal language pinak amatsi vowels ke kacherap tu ke ta. Vowels ke madol kachinilo, pronunciation along isi kerap apa. Lasi lake, laso akerap aphan, lasi alangli, consonant ko-an do, to alangli pulo 26, 27 pensi. English ba Roman script ateng ke alangli 26 toklo. English script ateng ke Roman pulo, Roman do. Lasi 26 lo, lapen ke alphabet, sorry, vowel sub ko isi. Alangliphan neli pulo. Ante alangliphan neli laso T pen atum ta abilang TH ta. Jadi ilitum ke Karbi alamthe ke T pen bichar. X ta ave. Ningje jun ke X mark mandal lagi, ilitum Karbi alamthe. Christmas atum X mark. Lasi lahai alam than no, lasi alangli ladak ta pulo, vowels ta pu, alangli English ateng si ladak A I E A U si alangli pulo, ladak paklanglo. Lapen ke alangli abang ke Assamese attack si dak pulo. Isi abang ke. Pulo nang, Assamese atum le akar, ikar, rikar. Laso abang ke alang ta lasonsi, mo pen pubom ni nang, NE pulo. Nang, pudun ladak NE si ako hala NG. Alangli dak CHNG pu la, to nang pu laso along alam lahai alangsi alangli. Lapen alangli ke base ke la Southeast Asia country ajahak atum pen akhei